Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó añárar Rohingya bái beradar zedún decór bútore asó, Rohingya refugee kempot asó, Bangladecór kempot asó, ar dec bidece zedún asó, bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bekkúne ekkán añálla dua goríba, añí onorálla dua gorír. Toi ek hotá hoitám de, añára zedún bái beradar ókkol dec bidece asó, bekkúne koumolla zikir adde fikir gorór, zedún ain adalotor mazé ham foros gorór, bekkún cúkuriya. Bekkúnore de asé añára lidar mani, zeén niki añárar Luwedok Kobulul Hong, U Shwe Maung, U Twen King, Ne Ten Lwin, Wei Wei Nu, bekkúnore añár torfóttu cúkuriya, házar házar salam, házar házar dua. Toi ekkán hotá hoitám mone hoódde, zedún manúic añárar bái beradar ókkol bidec giyé, bekkún añárar koumolla ham gorér. Héçe bútore kissú kissú maincé koumoré hálak gorér. Onorá ze bái ennúnor nam dóijje, bái ennúne de asé hé hamman hoi fari baade yó onorá kissú nohoór. Hon hotágan bóli hoilé, ziyán niki añárar Muhibullah sáfe uggúa sosaiti hoiyóre banail, boinníl. Hé sosaiti uwáttu Muhibullah moronor fore kessú de asé manúic bidec giyé goi, kessú manúic kempot asé. Tóile e kempor bútore zedún oganaizecon asé, e oganaizecon bútore zibá Muhibullah ye oganaizecon banail, toi Muhibullah moronor fore oganaizecon ibá de asé fore mikká mogil goi. Toi fisóttu de asé keén keén gorí abar de asé héçe uggúa zibá bóle sekretari accíl, Daktor Zubair sáb, híbaye de asé ammotto zuron diyóre hé hamman thikai raikké. Tóile oganaizecon zedún asé kempor bútore, bekkúnor bútore hé oganaizecon añára hók bóli buzí, hók bóli mani híbattu hókor hotá uçé. Zeén niki ekkán hotá Dhabri Congor, Busidongor Dhabri Congor mazé hodún manúic moijjé. Híinor bafor nam óite, tarár boc óite, tarár nizor nam óite, hon farar kúla hale bekkún lekíyore ekkán statement tullí. Ar ekkán dada asé, Busidongor Morong hoi ziyán zaga asé, héçe dada becá becí manúic moijjé. Mane asúllai afrúllai de asé manúic maijjíl. Hotá iín ó tullíl. Tóile yar baade aró boóut dhoilla de asé, praire meng zedún asé, edún de asé oganaizecon híbattu Muhibullah sosaitir mazé zehón ibá, ze ettór mazé ibá siyarmen boinné manúic de asé, praire meng de asé beci accá accá gorí tulé. Toi ei ziníccún kessú de asé manúic Busidongor manúic kessú de asé Muhibullah moronor fore esalem faiyóre kessú manúic Keneda giyé. Toi héçe bútore de asé duwá manúic dekír, uggúa de asé Nokim hoiyóre gura fua, ar uggúa de asé añárar hedmastor, mastor Abdur Rohim sáb. Beci rusa gore mastor Abdur Rohim sáb, hodibá beci bála manúic accíl. Tóile hé manúiccúa eçé vice chairman accíl. Hoçé? Muhibullah sosaitir mazé Muhibullah chairman, ibá vice chairman accíl. Tóile manúiccúa kessú de asé naingiri politics hom buzé, mastor accíl de hísabe, sagrí accíl de hísabe, ítara naingiri nogoré, naingiri kessú hom buzé. Manúiccúa de asé kintu beci rusa goittó. Te ehón Keneda zettó zai faijjé, Nokim loi hoóde fua íba loi uggúa gura fua, honó naingiri politics asé de enno. Tóile mastor Abdur Rohim sáb loi ar uggúa Mongdur uttor saidor Hálor Agar Rocidullah buli hoó, e manúiccúa tará tiní zone miliyóre tará de asé kessú thiañ foicá hamaibólla, tarár oganaizecon, tará thiañ foicá loiyóre hái fare fán. Tóile Muhibullah sosaitir de asé oganaizecon buli hoiyóre tará uggúa de asé dabi goré. Tóile eçé honókkan óiye hoilé tará de asé entu kessú thiañ foicá maincóttu tulé. Tuliyóre híba háibolla bóli ki goré en hoilé, entu ze siyarmene ze habos fonná un tulé, tará de asé híinoré koros diyaiyé. Koros kiyólla der en hoilé, tará héntu táiyoré de asé bicí bála ham gorí farir, ítara ham gorér en hoi, héntu gorí din kessú no. Te ó báiyain, hók halali ham, hókor ham kemor bútottu zun uçé, hé jinis unoré e manúiccúne koros dedde híyan. Aññí ze manúic uottú añára lidar nam dóijji, añára Cue Mon sáb, Thuin Gin sáb, Ney Thain Lwin sáb, Wei Wei Nu, Ngencare Nobel Suci. Tóile onora yíanor mazé honókkan opozit gorí nuaiyó. Onora ki no fúno de, no zano de, yían no buzír. Montor e jiníccánor zoriya to añára Rohingya hodin kemon ba zindigi fúrai fela foredde añárattu. Ítara esalem faiyé, mane Keneda giyé goi. To tará añára eçé táki faile tarálla faida. Te e faida ganolla bóliyore añárar de asé kemot honókkan dulil fek dile, ó bái, honó kemor bana sosaiti bar dedde no to. Tamam Rohingya ze dugun asé, bekkúnor hotáre koros dedde híyan. Yían onoráttu bicí báfa sinta goron accíl. Onorá e hotágan báfa sinta no goródde, no fúnodde, no buzír, ó bái, yían bicí golti no óil niya. Tamam Rohingyare de asé eto boro ekkán zulum goredde yían. To tará Keneda giyói, cántit giyói, tará honó añárar fúañti aiyóre Bormát zaibou de héen to no. Aññí yó Busidongor doóinor Moidongor fua. Tóile tará yián ekkán gorédde yián onoráttu becá becí sinta gorón no accíl né. Ar hotágan de asé, yar agottú añára Rezauddin sáb DC. Rezauddin sábe hoiyé dé, añára bidecóttu gorídde ham hín honódin attú uan no goríbou, ararok no goríbou. Kemottu onorá ziín gorór hín ararok goríbou dé. Eén hoiyóre íba nize bade uan ken gorí aiccí. Toi ó bái, kemottu gorédde yián zodi ararok gorédde óile, to Kenadattu zodi híanoré koros dedde dile, to jinis yián ararok gorénne, tamam Rohingyar hotá bekkúnun misá no thikenne. To itará manúiccúne endilla gorí ekkán tará de asé nize bade tuañ goríbolla, foicá hamaibólla, eén gorédde ciccán, onoráttu ki añárálla báfa sinta gorón no accíl, gorón accíl ó báiyain. Ó murubbi ókkol, onoráre añára bicí lidar mani. Onorá lidar ói baade yó eén gorí de asé, itará duwá maincé, tinnúa maincé, eén gorédde yián onoráttu hínor mazé ekká opozit gorí zoon accíl. To tará de asé, añára e hammánoré honó surote añára de asé ki gorí no farir. Taráre bondó gorí no farir kiyá, tará de asé eçé ódon no dure. Aró ki goré hoilé, eçé honó ekkán goillé, eçé baáttu fúñ diyóre, eçé hodún manúic banaiyé, dalal banaiyé, híinoré ta dóñk diyaba. Añára de asé keéngorí de asé manúic ki gorá foré de añára zani. Taráttu foicá asé, eçé kemot honó foicá nái. Tó tará hodún foicá hamaibólla bóli kemottu praire meng de asé tuledde, decór mazé ki ór ki nór híin, ínoré de asé koros dedde yían. Ó báiyain, onoráttu bicí ínoré báfa sinta gorá foittó. Tó onorá yó Busidongor, aññí yó Busidongor, hítara yó Busidongor. Nokimadde mastor Abdur Rohim sáb, tará yó Busidongor. Tó añára Busidongor óiyoré, tó añára Busidongía maincé zodi tamam Rohingyare koros didde híyan, Rohingyar praire mengoré zodi añára koros didde híyan, tamam Rohingyare añára de asé dóngco goijjí fán no óibo né? Kiyá báiyain, aññí yó Busidongor hísafe onoráre hoóidde. Tó onorá meérbani gorí e ciccán ki gorón sa, e ciccán bondó goillé behétor óibo. Kiyá tará de asé yían no goillé faittó de cis. Tará de asé yíanoré fariyóre, fari baade yó tará de asé nizor foicáre, nizor kabiliyoti daháibolla bóli hoiyóre de asé yíanoré kemottu uçídde cis yíanoré koros dedde híyan. Onorá sailé bondó gorí faribá, onorá sailé opozit ítarallói zeén mone hoó opozit gorí faribá. Kiyá onorá yó héçe dháke, onorá yó, onoráttu onorá siyasot dar eçé honó kemot nái, oinno decót ene zinor nam dóijje. Añárar loi dho Cue Mon sáb, Thuin Gin sáb, Ney Thain Lwin, asé Wei Wei Nu, Rezauddin sáb. Onoráre becá becí añára murubbi mani. Tó onorá ziín goró, ínoré añára bicí lakin gorí, bicí folo gorí sai. Bicí arun sai gorí sai de manúic. Tó onorá e ciccúnoré, e manúic dunuwaré ki boitta faro, e jiníccán mane hom az hom eén no. Taráre yían tará goró no goittó hoóidde no. Entú keda kemottu cis tulé de yían, praire meng tulé de yían, yíanoré tará de asé koros donnánor mazé tamam Rohingya koumolla bicí ducmoni goijjé fán no né, hono society ibare ducmoni goijjé de no, tamam kemore ducmoni goijjé fán no né. Toh añára Rohingya zodi decót zai faille, hítara de asé eçe ziba ham goré, ziba foisa hamar iba hamai no faribó de yíanolla. Añára yó kemot zai no fari, tara decót zai no fari, tara héçe Canada mazé cánti tákok, añára kemot mazé duk fai. Tara banai yián saádde kemot añárare duk dibolla, tamam Rohingyare duk dibolla tara e planning ibá loiyé de. Zeéne niki añára decót zai no faron, añára decót gele cánti óiyum, hítara Canada táki cánti óibo. Tóile añárare, añára Rohingyare deháiyore tara de asé ki gorí no faribo, income gorí no faribo, aiccó amre no faibo. Hé hísabor uore tara de asé yiánore borabor fek di diya yó báiyain. Yián onora zoldittú zoldi tarare ze honó surote faro buzáiya zai, buzáiya zai no buzár dóile onora tó oinno nilen loiyóre zendilla gorá foré, héndilla nilen loiyóre yián meherbani gorí bondó gorár nam betor óibo báiyain. Yián aññí de asé bicí onorare azzur gorír, onora ham ekkán añárare Rohingya refugee-r ziyán dilla niki arar rok gorí, hé motabek gorí dibolla, itarar zoriya añára arar rok no gorí fán lager ó báiyain. Toi itarare bondó gorí, zin kemottú ze honó kiye, ze honó uggwá organization-e tule, híyanore de asé koros no dibolla, onora itarare zeddúr faro eddúr kana gorí thamrai goriba buli acá gorir. Mastor Abdur Rahim sáb, Nokim, Roshidullah. Toh tara tini zone e ziba itarar eriyar society-r de asé, Muhibullah society-r logo ziba accíl, híba de asé Háir Bocóror name Netherlands-or mazé register goijjé. Toh register goijjé ba bála hotá, hítara entu tiañ far, tiañ hár. Añára honódin eçe zetará society gorér, ítara honódin tiañ ibá dabi yó no goré. Toh háile hoó, ar uggwá de asé Asha Pesipei ziba asé, uwá héçe de asé 100 házaror buli hoiyóre híte híya uggwá register goijjé. Ehón de asé tara 100 házar táke refugee-r kempot asé en hoiyóre, héntun uggwá tiañ fa. Ibá hoógoi. Toh tuáñra zentu faro entu hoógoi na. Tiañ hoór buli hon ki de hono tuáñrare attack dedde no. Ar eçe entu statement tule hoile hoó, ar Sirang Kenza hoile hoó, ziyán entu kemottú de asé, ARSPH-or Muhibullah Society de asé, chairman ehón ziba óiye, híbaye de asé, Daktor Zubair sábe ziyán tule. Toh híyanor mazé ba manúic hodinottu golti ó, ba sentence golti óiye, ba word golti óiye, ba spelling golti óiye. Yián onora héçe dahái do na. Mastor sáb, yián ekkán endilla óiye, yián de asé endilla gorí dita gom óito, en hoiyóre híbare akrem piye goró na onora. Akrem piye goille hoto cúndor hotá. Hámaka golti hoóde na, golti yián dahái dile de asé, golti yián sáf gorí dile cúndor ó. Toi tuáñra e Mastor Nokim, Seragi de asé, ó Abdur Rohim, ar Roshidullah. Toi tuáñra tini zone entu ze habos funda tule, hínor de asé koros diya yó diyan. Tamam Rohingyare onora dóngco goijjó de no ni, dóngco goró de no ni. Toi añárattu aró leader ókkol asé, bidecor mazé leader ókkol aró nani, Ma Wai Wai Nu, añárar loi Dohó Ucwe Maung, Ku Twenki, Ku Ne Tenling, Ku Rezauddin. Toh tara ham tara hoto cúndor gorí gorér, ba entu honó ekkán óile yiánore de asé, bála burai de asé, bálai óile bálai ór, burai óile de asé, arekka sáf gorí diye héen hoór. Toh yián hoto cúndor hotá. Onora zodi híyan hoitá, hotágan cúndor no óito né. Toh onora de asé borabor koros do de yián, tamam Rohingyare de asé engori dóngco goródde, te yián ekkán Busidongor bonnani óilodde no ni. Mongduttu honikka de asé endilla ham no gorér, itara de asé tarar ibá tara, tarar feto tara fali fella buli de asé Rohingyare eto boro dóngco goródde. Hé hoiyóre ekkán de asé añárar Busidongor bonnai aizar goi. Te yián onora noká buzor. Onorattu buza foitto. Onorattu híinore gom gorí buza foitto, gom gorí sinta gora foitto. Montor onora koumore de asé dóngco goródde yián Allar dórattu hári faribá né? Allah taala onorare maf dibo né? Onora engga no buzor. Onorattu híin buza no foitto né? Onora zeéngorí foicá hamaibá, baáttu loi háiba hoógoi. Eçé hono honikka onorare de asé yián ki no gorér, opposite no gorér to. Opposite gorí to hoi faittá. To opposite no gorór, tuáñra untu register goijjó de Netherlands or mazé, hár becorar name. Héntu hoto cúndor gorí tuáñra thiañ loi loi, thiañ loi loi, eçé de asé Muhibullah society-r mazé éti de asé 51 zon manúic accíl. Tarár name de asé thiañ un loiyóre onora bekkúne hái faror. Ar eçé hók de asé kemor mazé hozzon ze dalal un tuáñra thík goijjó. Tó dalal manúic unore de asé túra mura, túra mura di di de asé añára ille en gorír, on gorír, fala zagat di, dosana zagat di, en hoiyóre de asé tuáñra estemal gorór, goró goi. Montor e cissánore tó onoráttu elzam no diya foittó, opposite no gorá foittó, onora opposite gorí den beci golti ór, onora opposite tán ki gorí do? Opposite iyanore onora káma gorí do, opposite iyan búmika no goijjó, no goillé betor óibo. Onora buzí no faror. Onoráttu koum dóngco ói zargói de yián onora buzí no faror. Onora cántit óijjo, onora cántit táko na. Añára ocántir gunore kiyólla onora aró ocánti gorór? Onora ocántir gunore meherbani gorí ocánti no goijjó. Eçé kemor mazé ehón ki solor hoi faro né? Kemor mazé ehón tamam Ruáingga zeddúr asé, bekkún ek awase uggúa óibolla cesta gorí, uggúa foijjonto ói giyé goi. Onora goittó sóddin ar gorí no faribá, onora de asé héntu zibá cíncok gorór, zibá maincóre dóñk dór, hángam dór, hángam ibá háçibo de nái, onora hángam ibá noiddo. Hángam diyóre de asé, yar agó moóit beca beci tuáñra luksán goijjó. Héntu foicá diyóre eçé maincór áte luksán goijjó. Ze dhoóñr dhoóñr mate taré luksán goró. Onora hín ar no goijjó, ar gorí no faribá. Onorár uggúa luksán ódde manúic ibá, añár bái noni, onor bái noni, onor bái uggúa luksán ódde, añáttu laçí uggúa homi zargói de none. One yián nokiya buzor? Onora macáb, one de asé nokimor talor mazé one uçíyore de asé onor nam beci borbad zargói, one de asé meherbani gorí onor buzot, one táko, one beci buzó de manúic, cánti manúic. Montor itarár hotár mazé de asé zibá one fal dór, one itarár hotár mazé háñt de na, ba tuñí buzí hoilé hoór, no buzí hoilé hoór, búmika de asé one yián golti ar no goillé betor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.